Социаллӑ тӳлевсене индексацилеме кӑҫал 2 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Вӗсене 3 ҫул ӳстермен пулнӑ. 7 ача ҫитӗнтерекен Пӑраскунсен ҫемйи те малашне ытларах укҫа илӗ. Вӗсемпе пирӗн корреспондент Татьяна Раевская тӗл пулчӗ. Анна, Изабелла, Элиана, Вениамин, Елизавета, Матвей тата Семен. Асли 17 ҫулта, кӗҫӗннисем 7-ре. Шупашкарта пурӑнакан Николайпа Дарья Пороскунсен ҫемйинче ӗҫе тиркес йӑла ҫук. Хӗрачасемпе пӗрле арҫын ачасем те амӑшне тӗпелте пулӑшаҫҫӗ. Семенпа Матвей йӗкӗрешсем салатне те тӑваҫҫӗ, кирлӗ пулсан тирӗк чашӑкне те ҫӑваҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта Пороскунсене Ача амӑшӗн мухтавӗ орден парса чысланӑ. Туслӑ пысӑк ҫемьере кашниех музыка шкулӗнче вӗренет. Элиана малтанах хорта юрланӑ, унтан фортепианопа калама тытӑннӑ. Халӗ вӑл черетлӗ конкурса хатӗрленет. Веня скрипкӑпа калать пулсан, Лиза флейтӑпа, Матвейпа Семен гитарӑпа выляма вӗренеҫҫӗ. Не замедляй, в том же темпе идем вперед. Си играем. Шупашкара Пороскунсем 17 ҫул каялла куҫса килнӗ. Пурӑна-киле нумай ачаллӑ ҫемьене 2-3 пӳлӗмлӗ хваттер панӑ. Мы получили 3 пӳлӗмлӗ 2 хваттер илнисӗр пуҫне эпир шкулти апатшӑн та сахалтарах тӳлетпӗр. Ачасемшӗн пособи илсе тӑратпӑр. Ҫӗнӗ ҫул-и е урӑх уяв, хула администрацийӗ пире яланах уявсене чӗнет. Малашне тӗслӗхрен уйӑхсерен 10 000 ытла тенкӗ укҫа илсе тӑрӑпӑр. Паллах, улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Тин ҫуралнӑ пӗр ачашӑн та халӗ 400 000 ытла илеҫҫӗ. Мӗнле ан савӑнтарччӑр-ха кунашкал ҫӗнӗлӗхсем? Ҫемье пуҫлӑхӗ Николай Чӑваш Енри профессиллӗ мар хоккей лигине йӗркелесе пырать. Ҫавӑнпах пулӗ ывӑлӗсем те спортӑн ҫак тӗсне кӑмӑллаҫҫӗ. Пороскунсем пек 5 е ытларах ачаллӑ ҫемьесем вара Чӑваш Енре татах та пур. Социаллӑ тӳлевсен индексацийӗ вӗсене те пырса тивӗ. Олег Алексеевич Николаев Чӑваш Республикин министрӗсен умне социаллӑ тӳлевсене индексацилес ыйтӑва пӑхса тухма хушу пачӗ. Юлашки 3 ҫулта тӳлев виҫи пӗрре те улшӑнман социаллӑ пособисене пӑхса тухрӑмӑр. Чи малтанах ача-пӑчаллӑ ҫемьесене, ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗсене, ял тӑрӑхӗнче ӗҫлекен специалистсене, врачсене, учительсене тата ытти специалистсене тӳлемелле пособисене ӳстерме палӑртнӑ. Вӑтамран ҫак пособисен виҫи 9,4 процент ӳсӗ. Унсӑр пуҫне ҫак хушупа Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн вӑрҫа хутшӑннисене, концлагерьте ӗҫленисене, Ленинграда хӳтӗленӗшӗн паллӑ тивӗҫнисене 25 пин тенкӗ пама пӑхса хӑварнӑ. Ку тӳлеве вӗсем пӗр хутчен илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.